Merhabalar. Şimdi sizlere çok güzel her yemeğe kullanabileceğiniz domates sosu tarifi vereceğim. Öncelikle domateslerin çöplerini ayıklıyoruz. İstediğiniz şekilde 4'e 5'e bölerek doğruyoruz. Ardından kapya biberlerin çöpünü ayıklayarak onları da istediğiniz büyüklükte doğruyorsunuz. Ve domateslerle birlikte pişiriyoruz. Kendiliğinden sulanıyor zaten. Suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Ardından blenderdan geçiriyoruz. Kavanoz kapaklarını ve kavanozları sterilize ediyoruz kaynar suyla. Ardından kavanozlara dolduruyoruz. Ağızlarını sıkıca kapatıp ters çeviriyoruz. Soğuyana kadar bu şekilde kalıyor ve her şekilde her yemeklerinizde makarna soslarında tüketiyoruz. Afiyet olsun.